Kilka takich warunków, które mogą uczynić, że świat dzisiaj może być zupełnie inny, czy też świat za kilka lat będzie zupełnie inny niż jest dzisiaj. This says something about the potentials that we will have in future, at the same time some challenges that we will have to face in future. Ten graf pokazuje zarówno o szansach, jak i też o wyzwaniach, które przed nami stoją. No, it's fine. So many people says that this century or the coming days will be the days for Asia, or many people say this one as Asian century. Dlatego też mówimy, że dzisiejsze czasy to jest era Azji. We know that 2/3 of the world population now live in Asia, and the two largest countries, India and China, those are also in Asia. Many largest cities, including Dhaka, the capital of Bangladesh, this is also belong to Asia. 50% of world volume, I mean 70% land, and if we consider the ocean, then 83% water. This 50% of world volume belongs to Asia. Tak jak Państwo widzą na tym grafie, slajdzie, że 2/3 populacji właśnie zamieszkuje region Azji i Pacyfiku, ale 2 największe państwa i 6 z 10 państw największych również są w Azji i 5 największych miast również jest w Azji i 8 z 10 również w Azji, z czego też 50% powierzchni wody i jakby jest również w Azji. And in economy, it's more than 1/3 of world economic output or world GDP belongs to Asia. 1/3 produktu krajowego również należy do Azji. But this is the picture of today. But if we consider, let's say 2050, the middle of this century, then we will have a different picture. To było coś, co przedstawiało obecną sytuację, ale jeżeli będziemy rozważać 2050 rok, to znowu sytuacja się totalnie zmieni. The Asia's population will reach maybe 9 billion by 2070, but it will continue to have the same share of world population even in 2070. I populacja Azji może wzrosnąć nawet do 9 miliardów i w 2073 roku. So like today, I mean the two largest countries, India and China, will remain in Asia, and maybe the 6 largest countries out of 10 will be also in Asia. Także te proporcje jakby one się nie zmienią, także ciągle jakby Azja będzie górowała, bo ciągle te 2 największe państwa będą nadal w Azji. This will be Indonesia, Pakistan, Bangladesh and Japan. Indonezja, Pakistan i Japonia będą w tych wiodących państwach. But in economy, there will be a huge change. Ale w ekonomicznego punktu widzenia będzie duża różnica. More than 50% of world economic output will be from Asia. Więcej niż 50% wkładu ekonomicznego będzie z Azji. And the people of Asia, it means the 9 billion people by 2070, all of them will have the purchasing power as that of Europe, or like you, that you have the purchasing power. All these 9 billion people will have the same purchasing power of yours today. A więc te proporcje się troszeczkę zmienią, ponieważ to teraz my jesteśmy tą siłą nabywczą, my jako Europa, ale wówczas to się zmieni, ponieważ to Azja będzie tą siłą nabywczą. Now, United States has the largest economy, but by 2038, China will surpass US economy, and in 2043, India will surpass
US economy. I tak jak obecnie na przykład Stany Zjednoczone są głównym rynkiem zbytu, tak to się zmieni, tak jak jest na dole napisane, 2038 to Chiny jakby zastąpią Stany, a w 2043 Indie też Stany będą. That's why people say that probably now we are in Asian century. Stąd też mówimy o tym, że wchodzimy w erę Azji. So it's an interesting graph. Here it says that now the USA and Europe is dominating the world economy. Tutaj z tego grafa jest widoczne, jak to gospodarka Stanów Zjednoczonych i Europy zdominowała. Maybe India, China or Asia is coming up and maybe in the near future they will dominate the world economy. Kiedy Chiny i India dopiero jakby wchodzą w tą ekspansję. I mean, maybe it's not a surprise because you can see that up to 1820 it was China and India who dominated the world economy. Do 1820 roku widać, że to Chiny i Indie dominowały. So probably it will be a revival of the history. Ale dlatego teraz znowu historia się powtórzy. So it means the Asia, I mean not only in economy, also culturally, politically, diplomatically, Asia is gradually dominating in the world. Ale to jest nie tylko widoczne w sferach ekonomicznych, ale również kulturowych, kiedy to właśnie Azja zaczyna dominować. So with this context now we see where exactly Bangladesh stands. Dlatego jakby z tej perspektywy możemy teraz oceniać, gdzie jest Bangladesz. This is a map and you can easily identify that the red circle where Poland belongs. And from there, I mean, almost 6,000–7,000 kilometers away, the green circle where Bangladesh belongs. Z tej mapy jest, można łatwo zobaczyć, gdzie jest Polska w czerwonym okręgu, natomiast w zielonym jest Bangladesz, czyli to jest jakieś 7,000 kilometrów. So we have 4 hours time difference. Mamy 4 godziny różnicy. And also there is a difference of climate. We have warm, humid climate as you have, I mean, winter. Oczywiście to się wiąże również z zupełnie innym klimatem, ciepłym, wilgotnym, naszym zimnym. Even with these differences, you will see soon that there are elements which can bind us together. I pomimo tych różnic są również, zaraz zobaczymy, pewne elementy, które or we can be complementary to each other. Że możemy się uzupełniać. I tell you a small about our history of Bangladesh. This was the British India, or the entire Indian territory was British colony up to 1947. A tutaj jest kawałeczek historii, gdzie pan ambasador przedstawia, że do 1947 Bangladesz był pod brytyjską kolonią. So in 1947, when British left, 2 independent countries emerged. Po 1947 roku, kiedy kolonia brytyjska jakby została zakończyła się i z tego powstały 2 państwa. Yes, so one is India, which is in the middle. Z tego powstały Indie, które są po środku. And the 2 green portions combinedly form Pakistan. A te 2 zielone terytoria to jest Pakistan wschodni i zachodni, które należały, tak jak to były 2 oddzielne organy, ale tworzyły jedno państwo. So this was West Pakistan and the other part was East Bengal and later become East Pakistan. A na początku to był Pakistan wschodni i zachodni Bengal, ale potem nazywany jako zachodni też Pakistan. So I mean there was a difference of 2,000 kilometers between these 2 landmass. Była różnica 2000 kilometrów pomiędzy tymi 2. As usual, there was difference of culture, difference of taste, cuisine, everything. Co się wiąże, że były to zupełnie jakby 2 odrębne organy, które już różniła zarówno kultura, zwyczaje, nawet kuchnia.
But interestingly, East Bengal has 70% of Pakistan population and West Pakistan only has 30% of Pakistan population. I pomimo tego, że ta część zachodnia jest dużo większa, to liczyła tylko 30% populacji, natomiast ta mała część wschodniego liczyła aż 70% populacji. So all these disparities eventually led to a war of independence, and in 1971, after a 9-month-long bloody war, Bangladesh became independent. I to też te wszystkie różnice jakby pomiędzy tymi dwoma państwami, znaczy jednym państwem, ale dwoma jakby organami spowodowały do tego, że w 1971 roku trwająca 9 lat wojna spowodowała, że Bangladesz stał się niezależny. Every time I say this one because I take pride and I express my gratefulness to the people of Poland and also to the government of Poland, because Poland was the second country in Europe to recognize the independence of Bangladesh. It was on 12 January 1972 and 11 January East Germany recognized Bangladesh. Pan ambasador bardzo lubi podkreślać swoją historię, ponieważ wiąże się to z tym, że Polska jako drugie państwo w Europie uznało niepodległość Bangladeszu i to było 12 stycznia 1972 roku, zaraz po tym, jak wschodnie Niemcy 11 stycznia 1971 roku uznały Bangladesz jako państwo niezależne. So with this very strong historical link, I mean, people of Bangladesh, they have, Poland has a very good name among the people of Bangladesh. To też się przyczynia do tego, że w Bangladeszu Polacy, Polska mają bardzo dobrą opinię. So like many other countries, I mean, it was not very easy in 1971. It was easy maybe to become independent, but it was very difficult to build the nation in 1971, 72 and onwards. Wówczas, czyli mówimy o tych latach 70., było to dość może proste uzyskać niepodległość, ale jakby tu tak naprawdę powstało państwo niezależne, aby budować te wszystkie instytucje, było to dość ciężkie. Initially we had democracy, but then we struggled because there was military rule for a longer period of time. Na początku to była demokracja, potem niestety były też militarne rządy. Yes, but like you, I mean 1990 onwards, we are having democracy, we are having parliamentary democracy, and everything tends to be in the right direction from 1990 onwards. Ale od 1990 roku wszystko idzie w pożądanym kierunku, gdzie panuje demokracja parlamentarna, tak jak w Polsce. And this political system also has a direct influence on our economy. I też ten system ma bezpośredni wpływ na gospodarkę. So you can see that 1990 onwards, everything goes in the right direction, like further liberalization of the financial system, banking system, and international trade regime all came into place. Czyli od tych lat 90. wszystko idzie w pożądanym kierunku, czyli od liberalizacji po wszystkie normy międzynarodowe związane z handlem i tak dalej. So this is a picture of our economy, because I have picked China, India, Philippines and Vietnam along with Bangladesh to compare. Na tym grafie chciałby Pan Ambasador przedstawić, porównać gospodarki chińską, indyjską, bangladeską, Filipin oraz Wietnamu. Because all these countries also have very impressive economic record nowadays. Ponieważ te państwa również odnotowują bardzo pozytywne skutki ekonomiczne. For example, I take China, and in 2007 China has a growth rate of 14%. A tak jak widać, na niebieską linią jest zaznaczone Chiny, które osiągnęły 14% wzrost w 2007.
Yeah, but you can see that in 2009 it came down to 9%. Ale tak jak widać w 2009 roku spadło to do 10%. Then if we take, let's say, Philippines, it was at one point of time it was close to 9%. Natomiast jeżeli chodzi o Filipiny, to w pewnym momencie było blisko 9%. So it was in 2010 when it shoot to 9%. No, 2010. I w 2010 roku było blisko 8%. But in 2009 it was only 1%. Ale w 2009 roku to był tylko 1%. It means in all this economy there was a fluctuation. Oznacza to, że w tych wszystkich gospodarkach były wzrosty i upadki. But in case of Bangladesh, the red line, you can see that it's a steady horizontal line. Ale tak jak czerwoną linią jest zaznaczony Bangladesz, jest to bardzo dobrze widoczne, że ta gospodarka jest bardzo stabilna. Actually from 1997 till this year, we are having 6% plus growth rate. Od 1990 roku mamy ciągle gospodarkę na poziomie 6+. So it means that our economic growth is predicted, it's steady, it's stable. Oznacza to, że nasza gospodarka jest przewidywalna, a przede wszystkim stabilna i rosnąca. I tak jak tutaj widać, że Bangladesz do 2050 roku może stać się 160 milionów. Here is a comparison by PricewaterhouseCoopers. This is the line for 2030, this is the line for 2050. Tutaj z tego grafu, tak Pan Ambasador powiedział, na środku jest... Here is Bangladesh, is the 31st largest economy at the moment. Obecnie jest na 31 miejscu. I can see Poland is the 23rd largest. Polska jest 23. największą But in gospodarką. 2030, Bangladesh will be 29th largest, and in 2050, Bangladesh will be 23rd largest economy in the world. A jak w 2030 roku jest przewidywane, że Bangladesz stanie się 29. gospodarką, natomiast w 2050 23. You can compare this one because here I can see the Poland will be 30th largest economy in the world. To pokazuje, Pan Ambasador chciał przedstawić, że no niektóre gospodarki idą w górę, niektóre w dół, bo Polska niestety jest przewidywana, że zejdzie na 30 miejsce. I mean, we all will grow, but it's a comparative study to see that Bangladesh will have a major lift. To pokazuje też, że no niektóre gospodarki idą w górę, niektóre w dół. As I was telling that the three countries, Bangladesh is among the top three countries up to 2050 in terms of GDP growth. You can see from this chart that it's Vietnam, India, and then Bangladesh. These three countries will have the up to 2050 they will have the fastest growth. I tak jak ten graf pokazuje, że Wietnam, Indie i Bangladesz będą trzema największymi wzrastającymi gospodarkami. This is a study of PricewaterhouseCoopers. To jest taki research z PricewaterhouseCoopers. This is almost the similar picture. The 31st economy is Bangladesh. In 2030 it will go up there, and in 2050 it will go up there. Na tym grafiku pokazuje jak Same Bangladesz. projection. So Bangladesh now has a $577 billion economy in terms of purchasing power parity. But you have seen from the previous that it will go up to 3,000 billion. Obecnie siła nabywcza to 577 miliardów. We have 10 million overseas workers. I mean, like Poland, as you have many Polish citizens outside Poland working. Bangladesh also has 10 million people who are working abroad. Bangladesz ma 10 milionów ludzi, którzy pracują za granicą.
So the remittance they send to Bangladesh is almost 10% of our GDP, Czyli to jest jakieś 15, and it's now almost $18 billion annually. czyli oni mają jakby wkład 8% w produkt krajowy brutto. As our economy has developed, now we do not have much dependency on aid. It's only 1% of our economy. I tylko 1% ekonomii to jest z pomocy zewnętrznej, And zagranicznej. you can also see that the debt GDP ratio is below 15%. Jakby dług krajowy to jest poniżej 15%. Okay, this is just a picture that the overseas employment of Bangladeshi nationals. It is increasing gradually, but you can see that the yellow portion is the unskilled workers, but the dark portion is the skilled workers. So you can see that it's almost 50-50. Z tego grafu można odczytać, że tym żółtym kolorem są zaznaczeni pracownicy, czyli niewykwalifikowani, którzy są za granicą, natomiast tą czerwonym kolorem są zaznaczeni pracownicy wykwalifikowani, co też mówiło o tym, że to jest jakby 50/50. Oni są po prostu poza Bangladeszem. These are the countries where our people used to work. These 10 million people. It's Saudi Arabia and in the Middle East, and also in Southeast Asian countries like Singapore, Malaysia, Korea. Almost in all parts of the world, our people are working. In Europe, they have concentrated in Italy, Greece, and UK. Tutaj widać strukturę, gdzie jest największa migracja tych pracowników. Pan Ambasador wspomniał, że jeżeli chodzi o Europę, to są Włochy, Francja i Anglia, Grecja. Not many in Poland. I bardzo mało w Polsce. So this is again a graph of the remittance that they earn, and now you can see it's almost 18 billion, so more than 1.5 billion a month. To jest ile jakby Foreign remittance that they earn. Jak oni zarabiają, czyli to tworzy około $1,5 miliarda miesięcznie.